Hey guys, January 1 yan. Pupunta kami sa tita ko kasi magpapalaro daw sila. Ang unang game, don't touch the color. Bilis ah. Don't touch the color white. Don't touch the color black. Next period. Don't touch the color tubig, kami sa ulo. Sabihin mo na black, blue. Okay, example muna. Touch the color blue. Touch the color blue. Touch the color pink. Oh, don't touch na, don't touch. Test nila, test. Okay, kamay sa ulo. Don't touch the color white. Don't touch the color brown. Don't touch the color blue. Yung kalmadala yung isang kamay yung pumalo yung sa ulo. Yung isang malo lang dito. Okay, don't touch the color orange. Gustuloy. Okay, isa. Don't touch the color white. Don't touch the color brown. Orange. Don't touch the color yellow. Don't touch the color blue. Don't touch the color white. Don't touch the color black. Touch the color. Ano ba na tayo? Teka lang. Okay, don't touch the color blue. Touch the color yellow. Bilisan na, bilisan na. Nagre-reklamo. Don't touch the color white. Touch the color brown. Don't touch the color brown. Touch the color white. Touch the color blue. Ang brown set. Wala ba? Sila. Ubusin. Pagkatalo lahat. Oo. Dito na. Last player ka na? Talo ni grupo na yun. Oo. Okay. Kamay sa ulo. Touch the color blue. Don't touch the color white. Bilisan mo kailangan mo ganyan. Touch the color black. At ang aming team ang nanalo sa don't touch the color. Ano ba? Sino ba? May nag-trade ang mahal. Talo na eh. Bawasan ng kalamansi. Hindi kami nakapaglaro. Ayun, laro pa. Si mama naman wala din taro. Yan. Mga ano sila, mga layo. Yan ang natapako. Oh, sila din na kasi pero pinaka. Ano na eh? Paris na. Ano dyan, Sek? Parang kung hindi nakakaintindi. Touch the color. Yung kamay, nakaganda ha. Ang ganun ang kamay. Lalo kasi? Oh, sige. Ganun ang kamay. Ganun ang kamay. Hindi na kamay. Touch the color blue. Touch the color. Don't touch. Halo? Oh, sige, sige. Touch the color pink. Okay. Yung kamay. Ready yung kamay. Touch the color white. Touch the color brown. Don't touch the color blue. Tagalog na lang kaya. Ang next team, Whitney Houston Challenge. Oh. Oh, wait lang. Okay na, ready. Okay, game. Ina. Oh, ready na, ready. Magkano? For 50 pesos. Ang laki, di ba? Laki. For 50 pesos. Ready. Ito na. Sali ka kami. Wala. Nauna. Okay. Ready, Beb, ready. 1, 2. Ulit. Game na ba? Wala na si Beb? Wala. Nauna siya ng konti. Ready, Tilan, ready. Ako wala.
Ready, go, Kate. Okay, ready, net, ready. Ulit, Mami. Ulit natin. Okay, ulit. 1, 2. Isang tama, ang galing. O, isa pa, sino pa? Ikot, ulit. Wala pa. O, sino pa? Kaya. You want to try? Oh, don't touch na. Dali, don't touch na. Go. Okay na, Kate. Ready? Ready na? 1, 2. O, isa pa. 1, 2. Oh, ready. Ready. 1, 2. Ulit. Ready na, Kirby, ready. 3, 4, 5. Ulit. Oh, Tela. Pag second try na. Oh. Oh, sige na, pangalawa na ngayon. Next game. Diretso lang. Okay, yung kamay. Ayan na! Uy, Katrin, Ready na. Sa ikot pa lang. Hindi na makapitik. Ready na. Isang hapon pa. Lapit na. Lapit na. Oh, number 7 po, pasok number 7. Tumira number 7. Tumira. Pasok. Nakahilo na. Sige pa. Pitek. Medyo malayo yan. Oh, tira. Ayan na, nasa loob sila. Titira na. Next game, get the cup. Head, shoulder, knee. Ulit. Olo. Balikan. Olo. Grabe. Grabe sabi ko. Grabe. Okay. Oh, sige, dance muna, dance. Dito ng tugtog, ganda. Oh, sayaw. Olo. Balikan. Tuhod. Oh, ulo. Wala ba? Ulit. Sayaw. Olo. Tuhod. Balikan. Ulo. Balikan.
Sayaw. Baso! Oh, wala na. Ngayon na lang. Wala ka na agad. Baso agad. Ay, hindi yun eh. Ano na, bigyan na. Bigyan natin. Susukan mo pala dito. Wala ka. Wala na pala yun. Ulit na lang. Basta, Ang kuryente. pag sinabing baso, kuha na. Ulit. Oh, ready. Kahit walang ulong. Basta pwede ka. Ready. Oh, sayaw muna. Baso! Wala lang ulo. Oh, sayaw. Baba. Basta makinig ka. Sayaw ulit. Ulo. Balikan. Tenga. Tuhod. Balikan. Ulo. Baba. Ulo. Balikan. Ulo. Tuhod. Ulit. Oh, sayo muna sayaw. Sige, kaya na sayo muna sayaw. Taas muna taas. Sayaw. Talikod. Sayaw. Talikod. Kaya titigil. Sayaw. Ulo. Balikan. Sayaw. Tuhod. Sayaw. Ulo. Baso! Dance. Balikan. Don't touch the color blue. Okay. Dance pa. Balikan lang sa likod para hanapin niyo pa. Oh, dance. Okay. Dance. Ulo. Balikan. Kung sino mauna, sino mauna? Don't touch the color black. Next game, soft drinks challenge. Go! Wala pa. Oh, next. Oh, next. Oh, next. Kami, oh, ready. Set, go. Ano? Wala na, basta. Oh, ready. Set pa lang, wala pa. Ready, set, go. Music that has the power. Wala pa. Next. Alexa and Joy. Oh, ready. Sige, isa pa. Ready ka. Oh, sige. Ready. Set. Go. Malayo ka ba? Go Kayla. Go. Thank you for watching. Please support my daily vlogs.